بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, masala beci khotornak masala. Ehón añárar somazor mazé, añárar mujtamar mazé, añárar gucír mazé cis yián beca beci soler. Cis yiánor mutaallaka córiyi hukum ki? Báiyor sual óilde, ehónor zobanar mazé beca beci kemfottún ar Malaysiattún ar bidecóttún morotfua maiyafuar maa bainor mazé telifónor maiddome biya cádi ó, abar biya cádi ónor baade morotfua maiyafua añár bou, bou yó hoódde kiba añár zamai en hoiyóre ítara ítara ebbere hañsé loon no faileyó, duruttu tákiyóre ítara ítara milamili, milamici gore de endilla foijjonto foto ókkol, surot ókkol, bútoror corom zagar foto foijjonto uite zamaiye collection gorí lo, loi baade de asé, óite óite e maiyafua íba abar loi zai no fare, 1 bosór 2 bosór foijjonto tarár telifón loi hotábattára hoiye, tiañ foicá di feçáiye, ahérottó mazé maiyafua íba loi zai no fare. Loi zai no fare de ítara ítara bec kom ói giyé goi. Tar baade asé u foto ziín uite faiye, ín loi de asé social mediar mazé, ín de asé YouTube ot, Facebook ot, Twitter or mazé, endilla endilla cis ókkolor mazé sári der. Ebbe lenda, ere hosuwa sára. Endilla maiyafuar foto, íbar fodiha ókkol, corminda ókkol, ere guru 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 asé supply gorer fura alamor mazé, international de asé cis ókkol maincé faizar goi, musolmane far, gaire musolmane far, Moge far, Buddhist far, Hinduye far. E somosto cis ín córi nukta nozore hoddúr foijjonto yiánor hukum óit fare. Onorar muúntun báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, e masala yián beca beci muhim, beci zoruri masala. Fottí gottú cis yiánor mazé gour gorí, inor sáte fúni amol goron, yián mane fottí musolmanolla bari zoruri, hás gorí aré. To e masala yián ehón añárar somazot, añárar gucír mazé beca beci caye ói giyé goi, borpa ói giyé goi, yián de coran mana, yián foijjonto báfi no farer, no zaner, Allaré no dhorar, baitta hotát, córiyotoré no dhorar. Añí de musolman, añáttu de eddin mora foribó molla, e héyalgán añárar bái ende thuthéle no gorer. Al iyázu billah. E masala yián buzíbar agottú ekkán cis añárattú buzá foribó de. Yián óilde, ziín añára foto-foto marir, sóbi gorír, insánor foto marir, gorur foto marir, zi ruh, yáni jandar cisor de asé foto maron. Yián córiyotor mazé jaiz náki jaiz no, cis yián ki añárattú foila sáte za foribó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, إن أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون. Al iyázu billah. Kiyamotor din Allaye azab dibo de ere bútore. Soktotor azab óibo de, zetará jandar cisor foto mare, foto añke. Buijjó né hotá? Aró hádis corifor mazé asé de ki, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, kiyamotor din zetará foto aikké, foto sóbi goijjé, leikké, foto banaiyé, ítararé hoibó de ki, goru banailé goru, manúic banailé manúic, ze honó kiyáriya, hoibó de ki, jan de etta. Allaye endilla gorur sóbi, maincór sóbi banai, etta íbar mazé jan de. Kiyamotor din íba jan di faribó né ziya? Toi no faille keén goríbo de, azab cúru goríbo de ri. Etolla bóliyore fukahaye keram ókkole hoódde ki, bela zorurot foto maron nan, foto tulon nan sóbi, jandar cisor haram, musolmanolla bóli jaiz nái. Zorurotor bena mani, masalan, añáttu ID bana forer, passport bana forer, endilla certificate olla bóliyore, ekzon arekzon olla bóliyore, forok óibolla bóliyore, endilla foto ókkol de asé banar, Endilla zorurotor bena sára, zorurot sára. Buijjó né hotá? Fothó maronnan bilkúl najayez. Iyór mazé ekkán hotá hoódde, hotá mani añárar somazor mazé cáyede ekkán hotá, hoto fothó ziín añára kemerar mazé marera, kemerat. Ziín digital eriya. Iín hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé dé fothó ziín age banaitó, gorur sóbi, maincór sóbi, jandar cizor, iín loiyóre hókumor mazé nogólibo, en hoitó zar. Kiyá? Iín to digital loiyóre banar dó na, ítara to honó fothó no aker. En hoiyóre uggúa honikka to sual foribo ítake. Cisiyanor mazé añára onorar ekkán elzami juab dibolla sair. Yián óilde, accá, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé bijili accíl né? Digital iín accíl né? Takni accíl né? Computer, laptop iín accíl né? No accíl. Te motta ei tiyar zomanar mazé maincé háte añkito dé. Yé zomanar mazé háte añka no foré. Direct ekkuare kemerar mazé bijili loiyóre fothó kéci feler. Etolla fukaha keram ókkole, aksoriyot fukaha keram ókkole hoódde ki, yá digital fothó mari diba, ó dubar mazé camil óibo en hoór. En gorí tuáñra nele felai no fariba. Kiyólla iín ei tiyar zomanar mazé íba no accíl. Yá e zomanar mazé endilla hozone áte ake, aker, no aker to. Yá ekkuare computer mazé gorí feler bekkín. Haz, mani bandoror surot banar, kuttar surot banar, bilair surot banar, insanore e surot bori, o surot bana feler, uitar surot, uitar surot bana feler, holla ganani oto lagai der, engor hoto ki simma surot ókkol computer loiyóre banar hisab sára inere. Buijjó né hotá? Guna gun aró tejawuzi bari giyé goi. Etolla buliyóre tuáñra híla nelai no fariba, hóde iín, iín loiyóre hóde e dhoilla no hoiyóre. Buijjó né hotá? Te ehón foila sátor mazé zodi endilla goríyóre wahayati behayayi fothó maron yián zodi najayez ódde óile, emotta endilla najayez fothó ziín asé iín social mediar mazé share goron. Iín de asé, YouTubeot, Twitterot, Facebookot, maiyafua uggúa, maiyafuaindor fothó, endilla morotfuar fothó, itar surot uitare banai, itar surot itare banai, biyaraimma cekole, gomor cekole, horabor cekole, bandoror cekole, dhoilla bodhoilla fothó ókkol banai, Facebook ogerar mazé, Twitter, YouTube ogerar mazé, tuáñra social mediar mazé iín dor. Hal iín córan jayez né naki jayez no? Al iyadu billah ya ikhwan, al iyadu billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Iyór mazé cis yián buzíbar agottún ekkán cis añára mumikké buzíbolla sai. Yián óilde, Malaysiattú táiyore Bangladecor mazé kempot otoba gorónor mazé zerfan ókkol telifonor maiddome biya gorer. Biya gorí baade akdon ekariya. Ehón morotfuaye hoódde ki íba añár bou, bouwe hoódde ki íba añár zamai. Ítara dui zonor dormiyanor mazé zendilla hotábattára hoó fore, zendilla miya bibir dormiyanor mazé muamelat gorá fore, iín telifonor maiddome, fidiyor maiddome tará gorí feler. Zerfuaye ejazot der, zerfuaye ziín, zerfuattú ziín tolob gorer, iín hoódde tui añár bou no né, añí tolob goille diya no foribó né? Zerfua hoódde no ki, tui dilam de ki óil, íba to añár zamai. Ítara ezzone ezzone biccác gorí gorí iín bekkín gorá cúru lagaiyé. Ahérottú 1 bosór, 2 bosór aní baade saádde zerfua íba loi zai no farer re. Kiyólla ehón hókumote tohón direct ekkubare íba bou hísafe, fíca loi, sodori bafe, niyom hísafe, rul hísafe tohón ejazot no de. Toi loi za keéngorí háñçulla ye. Te háñçulla ehón to dehór síkor átot, murugor átot, tar baade asé hoçé hoçé besa kina ói zagói, hoçé dóra hái zagói, hodún asé, ede asé hoçé steamer asé de giyar mazé, doriyar mazé, zaházor mazé mori zargói, ar hodún asé, rosi hái, hoor hái hái ore, doriyar faní, nun faní hái no farer. Adá rodiya iín de asé ottisar, iín to onora dehóra. To ehón hotá óilde, ó murubbi ókkol, foila sátor mazé tuáñra telifonor maiddome zibá biya cádi gorór, yián córiyote tuáñrare ejazot diyé? Hóde diyé ze, hone diyé de? Diyé hone? Kiyólla diyé de? Hon surotor mazé diyé dé, ín buzá foribó to. Etolla añára sodde bafolla buliyóre telefonor maiddome endilla biya cádi goron nan bilkul najaiz. Halas, fura ki. Er bútore cer tákileyo, cer yián kiyólla diyé yián buzá foribó. Buijjó né hotá? Hás gorí Saudi Arobor Darul Iftar Fatawa. Telefonor maiddome biya cádi goron nan bilkul najaiz, haram. Te tuáñra telefonor maiddome biya gorí, ibá añár bou, bou hoódde ibá añár zamai, en hoiyóre tuáñra zin goillá, in ki córiyot tela ham goillá naki córiyotor muwafek ham goillá, yián ekka hoiyó asé de. Onor mosala buzíbar agottú hotá yián saf gora foribó to. Foila mosala yián saf gora foribó. Uggwá duwá, yani, mufti ókkole, alem ókkole hoiyé de ki, telefonor maiddome biya cádi gorédde eçe zodi zin hurafat asé, zin talaub asé, duhabazi ó, ín zodi no dóile jaiz kiyá no óito hoiyé de. Direct ekkuare jaiz en hoiyé de no. Ítara yó jaiz en hoiyé de no. Jaiz kiyá no óito, zodi endilla talaub, duhabazi, dagabazi yián zodi no dóile. Accá, to onora cótkara 90% dagabazi, duhabazi no de, óto iya onora biya cádi goijjó, duniyar ham bekkín goijjó, ahérattú zette anbon ói giyé goi, uite morot fuaye foto gín loi loi duniya bekkólla sarer. Ek hotá gán héyal no gorédde, aññí de Facebookot, YouTubeot, Twitteror mazé jinis ín sarir, hál cis yián añálla bóli jaiz óibo né? Yián córiyote ejazot diyé né? Aññí musolman né? Musolman óile musolmanor Islam mote sola foribó de, e cis yián íte héyal no gorér. Ú maiyafua óre ítattú córminda gora foredde. Íbare biya cádi no gora foredde. Íbare ekkuare kuk gorí fela foredde. Íbare buwa gorai fela foredde. Rag, guccá. Al iyazu billah, tui musolmanor dabi goríyore, musolman bóli hoiyóre, e somosto ham ín kiyólla goródde? Kaferor uddá no goríbo tin, mucérek, Yahud, Nasara uddá no goré. Aiyame jahiliyotor mazé endilla Abu Jehil, Abu Lahab uddá asé, tuáñra endilla ham ín no goré. Ín ki goródde tuáñra? Musolmanor nam diyóre. Tuáñrattún aró januar ar hono ki asé? Ar Facebook zetará asó onora, Facebook, YouTube or mazé zin channel ókkol kúllo, tuáñra channel or mazé ói cis YouTube ekkán hóraf cis ekkán dibolla bóli tuáñrare tolob goijjé, tiañ dók, foicá dók. Tuáñra yián sifari niki? Tuáñra tejara business niki? Tuáñra yián, tuáñrar channel or mazé aníbolla ejazot kene dór? Tuáñra gunar mazé cámil no óiba niki? Uite ze guná far, ei gunar mazé tuñí cámil no óiba niki? Tuñí basi zaiba goi niki? En táijjo niki tuñí? Tó tuáñttún sizin zodi channel kúliyóre zodi inore control goríbolla eddur salahiyot tuáñttún no tákile, tuáñttún no gorá no foribó né? Aziya añárattún din din tosbih sarar, tosbih sarar de asé, tosbih dheikká, ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán, endilla musibot añárar fura somazor uore, fura familyr uore, fura gucír uore musibot aiyé de, kintu tuáñrar hurafat inor dara no né, córiyot tela ham gorar de inor dara no né. Al iyazu billah. Etolla murubbi ókkol ekkán hotá gom gorí héyal goijjó. Zena haram. Córab haram. Suri haram. Hone hoiyé? Kuran hadisor dara sabit. Hatta ke zenar hañsé uddá no zaibolla hoiyé. Allah subhanahu wa taala formar, "Wala taqrabuz zina, innahu kana fahisha." Honikiya zodi zena goijjé de óile, íbar uore otóba biyata, otóba abiyata. Zodi biyata ódde óile, íbare fattór mari mari félaibolla hoiyé. Abiyata óile, íbare 100 bari. "Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda." Allar order. Ei sis inor mazé onora YouTube or mazé, Facebook or, Twitter or mazé, social media r mazé zin onora channel kúllo, onora channel or mazé uite ekkán hóraf ham tuáñrare tolob goijjé dibolla, tuñí tuáñr channel or mazé tuñí share goródde, tuñí basi zaiba goi niki? Córiyotor mazé hoódde, Allah uddá Allar Rosule mana goijjé de, haram goijjé de, sis inore zodi tuáñra halal goijjé de óile, íte din Islamottú neli zaibo goi. Man istahalla ma harramahu Allahu wa rasuluhu fahuwa murtad. Tamam ahle ilm, ahle sunna wal jamaator zedún ulama asé, fuqaha asé, bekkún ettefak kowli ar mazé. Hóde añára ziínore YouTube or mazé ulonga maiyafuain ókkol, maiyafuaindor dase fothú ókkol, lenda funda, ín ziín YouTube or mazé dir, Facebook or mazé ziín dir, hóde ín hóde añára guná de yián zani. Hóde añára hálal buli óre, jaiz buli óre, hono hóde didde no. En hoiyóre baáske sual gorí fare. Buijjó né hotá? Tuáñra jaiz buli hoiyóre, no dór hoiyóre tuáñra arzí gini faribá. Hóde dolil? Fukaha keram ókkole hoódde, Allah udda Allah Rosule háram goijjé de endilla sis ínore zodi takrar fa giyé de óile, ekbar goijjé, duibar goijjé, tinbar goijjé, sairbar goijjé, zodi takrar fa giyé de óile, sis yíanore tuñí kaannahu hálal buli buijjó de yá, yáni zani fúni issá gorí tuñí nazayezore jayez korar diyó de endilla buzá zaibou. Zodi endilla ódde óile fahuwa murtad, íba din Islamottú neri zaibou goi. Zetará Facebook or mazé, channel or mazé, córiyot théla, sis ókkolor ziín anor, onoráre hoóidde yá. Onorá etta basibar hono rasta asé? Etolla fukaha keram ókkolor ekkán kaida, ítara hoódde ki, "Man istahalla ma harramahullahu wa rasuluhu fahuwa murtad." Tuáñra ekbar dór, duibar dór, tinbar dór, sis yíanore tuáñra zani fúni issá gorí goijjó de hotá buzá zadde no né? Uite jahel, ítattu action lowa foredde, ítattu bodola lowa foredde bouwor. Íte tiañ foicá hóros goijjé etodin foijjonto bouwor loi hotá hoiyé, íte zate loi zai no farer, ítara zate anbon ói giyé goi, ítattun bou íbare córminda gora foredde. Toi tuáñra social media r mazé tuáñra moka dodde, zaga dodde, tuñí basi zaiba goi niki? Tuñí ari fariba niki? Ó zaleme zulum goredde, ítar fúañti tuñío córik asó. Duní zon din Islamottú neri zaiba goi, tuáñra yá sis yían zodi Allah Rosule háram goijjé de, yían zodi no buzí, háram goijjé de yían zodi tuáñra zani fúni issá gorí zodi zaniyóre zodi goródde óile, tuáñra din Islamottú neri zaiba goi. Ete dolil? Sóiya, Allah subhanahu wa taala duwa ayat añí onorar muúntu aní. قوله تعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ze honó kiyá أن تشيع الفاحشة mani dawaiye zena ók, zena ók, ziínore hadde muhsanat buli hoó, uggúa muúmen morotfua maiyafuare nahók obohída hamor elzam don. Ze honókkan sis fáheca, bura ham, hotá ók, ham ók, íinore cáye gorón, أن تشيع mani cáye gorón, nocór gorón, ciyar gorón. YouTube ot, yáni, Facebook ot, endilla ze honó sizor mazé. Buijjó né hotá? Ó manúic, ze manúice Allar sáñte iman ainné, لهم عذاب أليم في الدنيا. Duniyar mazé azab alim mani ítarar had kaim óibo. والآخرة, ar ahérator mazé tarar azab. Buijjó né hotá? Ayat ibáttun bilkúl endilla tuáñra ziín ciyar gorór, Allaye háram goijjé de sis, Rosule háram goijjé de sis, íinore zodi ciyar gorór, tuáñra issá gorí zani fúni tuáñra goijjó de hotá yián buzá zar, zodi goijjó de óile, íbar uore ki ki waid ayat ibáye hoóra. Ar uggúa ayat lo, والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Suratul Ahzabor 58 nombor ayat. E ayat ibár mazé ek muúmen, yáni muúmen ókkolore, muúmenot maiyafuain, morotfuainore toklif don, iza don. Facebook ot, YouTube or mazé endilla foto ókkol ciyar gorí, bandoror surot banai, endilla surot banaiyóre, ziíne bekkín camil, ere ekkán bóli hotá nai. بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما عظيما. Tuñí de asé ekkán nahók íbare elzam diyó de, ebbere óilo uddá. Ar ebbe sóiyi óilo uddá de asé, sis yíanore gibot buli hoiyé. Gibot yían, buhtan, gibot ín, yáni dolile córi'r duara, kot'ir duara háram. Tuñí, tuáñttú zodi action lowa foredde óile maiyafua íbare tuñí bisar do kurt kasarit. Tuñí zodi mozlum óiyo de bóli. Kintu Facebook or mazé dile ki tuáñr bodol ói zaibo de né? Tuáñr hók tuñí faiba de né? Zeta kisimma tuáñre zulum goribo gorouk, íbar lenda foto, lenda surot, ín kene tuñí de Facebook or mazé, YouTube or mazé dor, uite channel or mazé dibolla ejazot kene der? Etolla Allah, Allah Rosule háram goijjé de sis ín zodi tuáñra hálal buijjó de óile, Allah, Allah Rosule háram goijjé de sis ín zodi hálal buli buijjó de óile, mutaammid issá gorí gorí íba din Islamottú neri zaibo goi. Íbar uore touba wajib. Yián óilde ki hukum córi. Etolla YouTube channel banai de tará. Córiyotor ulla sis ede lamaile tuáñttu zimma yiánor kiyamotor din yiánor juwabdehi gora foribo. Tuñí yiánor mosul. Ar ze manúic óiye tuñí action loibálla buli óre, Facebook or mazé dibálla buli zasé foto toto ikká tikká goror. Ó bái, en ókkol córiyotor mazé ejazot no de, tuáñttun, tuáñr zulum, tuáñra duni zonor mabainor mazé hono mamela tákile, lenden tákile, court hásar bisar dile tuáñra hol goró. Ere social media loi tuáñrar hono taalluk nai. In goille musolmane ham in gori no fare. Musolmane zodi ekbar goijje, duibar goijje, goijje de óile, ite zodi issa gori zodi goijje de óile, ite din Islamottú neri zaibo goi. To musolmanor dinor mazé to tái no fariba. Allah subhanahu wa taala añára bekkúnore e somosto hurafat, inottú bekkúnore